Makaya. I greet you all in the wonderful name of Jesus. I hope you are all well. My name is Nonelela Madubela. We are live at Penuel Fellowship Church. Eceleni kwami ndihleli with my beautiful sister, Sis Dimpo. She's going to introduce herself. Molweni Makaya, welcome to the talk show, Corner of Strandle and Spondo Street. Siyakhonza ke ngomso, ndiyathanda ke un-invite before we do anything else. Siyakhonza ke ngomso, would love to see you at 10 o'clock. Sithetha about Passover. And funanga sidwele about basina sis introduce, but I want us to talk about the topic, Passover. What does it mean to you, Noni, just before we start? And how does it bring a difference about mini bakho? When we speak about Passover, it means indenza nikhumbule firstly about the grace of God and the love of God. Yeah, but because it's all about what the Lord has done for us on the cross. Yeah, but it means so much to me, and indenza nikhumbule that I am so loved by God. Yes. Because everything was done for us emnqamlezweni. Everything was done. I'm just going to say this again. The reason that we live is because of that cross, We learn a lot of things there. We learn love, we learn sacrifice, we learn uThixo just nje giving himself for us to live today. And we just have our beautiful mama. Welcome to the talk show. It's such an honor and privilege ukuba sizok-interview wena namhlanje. Siyakwamkela, kindly do introduce yourselves to the viewers at home, and what does Passover mean to you? Ke ndingumama uVela. Eyona nto eyibalulekileyo apha kum ngePassover, indifundise into enkulu. Indifundise into yokubana mandingayeki okanye ndingastophi ukuba nothando. Because iqala apho lento. Iqalela uthandweni. Ukuze abethelelwe yena phaya, it's because of love. Wayebethwa luthando. Kuba kaloku kwakufunekile ngechova into yokubana sixolelwe izono. Kanti ukuba uthando belungekho phaya, yesingakhange sixolelwe izono. Ngengakhange uYesu abethelelwe emnqamlezweni. Loyana nto indifundisileyo mna le Passover. It's love. Yeah. And in simple terms, Yasmin, I'm just thinking, I just want us to simplify it so that everyone understands what we are talking about. Yes. Bengekho mntu onoveske athi, for them I will die, for their sins I will sacrifice mine. Do you understand? Yes. And what manner of man would do that, being literally stripped naked, just for the sake of the people that you believe ukuthi funeka bebe nobomi obungcono, for the sake of just us, this like each generation esithina ukuba everything ukuba sixolelwe athi bawo baxolele ukuba bayazi into bayenzayo, mocking, and all these things. And no man, I don't think mna Noni, I will die for you on the cross. I'm sorry. But he did it. Yes. Yeah. To me, it shows how good God is. Yeah. God is good. Yeah. We understand. Lento isho bana akekho umuntu onovela uthi hayi zamfela uDimpo. Nama I don't think yenza lento. But it shows that God is good. And his love is unconditional for us. Yeah. And yes, Mama, Tinendoti, I know there's 7 words that he said when he was being crucified. Geliphi ilizwi oqonda kwanga andithi wonke sewathatha yasebenzela, but ngeliphi kulamazi uqonda yabona eli lithetha nam and lifike lenze ntoni ebomini bakho. Kukho bawo baxolele bayazi into bayenzayo. No, it is finished. I am thirsty. Yabo, what is it? Ngeliphi oqonda yabo xa utata ugoduke lishumayela eli yakuthatha likubeke uhlale ube seated at the right hand with the Father. Elona lizwi, my brother or sister, elindisikelelayo, ngelo lokuqala elithi forgiveness. Awubaxolele kuba bayazi into abayenzayo. Kuba kaloku ukuba ngalandlela uzama ukusifundisa uxolo ukuba masibe noxolo. Akaqala uzifundisa kwephofu. Wasifundisa uxolo uYesu engekabethelwe emnqamlezweni. Yeah. Esifundisa nje day by day engekaye emnqamlezweni. Usifundisa ngothando ngeforgiveness. In other words, ngokuphetha athi baxolele ukuba bayazi into abayenzayo. Ebezama ukuqinezela ke ngoku into yokubana i-forgiveness is very important. If we don't forgive, asizobubona ubukumkani bamazulu. Sizaba zizinto eziyi-waste
wasted our time endaweni yento kubana ngesihlele ezindlini ke savasa inansika iwashing zethu. In other words, forgiveness is number 1. It is the ticket esinokuthi silingene ubomi ongunaphakade. No, sorry. Sorry, as I think Passover, God is teaching us forgiveness, because yesterday, if you were listening, his speakers almost zonke bezimensiona into ye forgiveness. Uxolo. Yeah. Uyandazi uThixo usifundisa ukuthi masixolele, Yeah. because Yes. I remember uYesu ngaxesha ebafundisa esithi love, you forgive those who persecute you. Uthi uyayazi mos like I think Old Testament ibisithi bana if like someone okwenza like ubone, but now God is teaching us something new. Even those who are persecuting you, forgive them, Yeah. pray for them. Yeah. Yeah, but so And uThixo sifundisa lo nto ukuthi masixolele. And the other thing, ukuba sixoleli bazalwana bam, Yeah. it's a sin. Yeah. It's a big sin. Noba Yeah. umuntu kuthiwa ukwenze intoni na. Yeah. Kodwa funeka sithini? Sixolele. Sixolele. Yeah. Uba sixolele sithini? Sisona. And uThixo uthini elizweni lakhe? Uthi abo bantu bantwana babizwa bangabami abantwana Yeah. abanembewu yami Yeah. abemelanga bathini one. Yeah. So ngongaxoleli noba umzalwane ukunyathele ekonsini enyaweni akunaxolo lwakhe into ethi uhlele esonweni Yo. okokoko. And uThixo ukuba uhlele esonweni akasixoleli Yeah. akasixoleli tu. Yeah. The only thing ezakwenzeka pha kuba kaloku usifundisile musa anditsho Yeah. wasifundisa into yokubana masixolele, and then we continue ukuba nepride nokungaxoleli. Into ezakwenzeka ke ngoku uThixo ngenxa yoba sisazi because usifundisile ba uthi uThixo yeka lena sibe thina singayeki singaxoleli. Uthi ke ngoku ukuba siyacontinueisa ukwenza isono siyaphi siye ezogweni. Akho ndawo esinayo I kuyo. think also it's funsa uthando, because if you I think if you lack unforgiveness, it's like it shows that you are still lacking love, because I think if ndikhumbula kahle okanye ndisikota right, when Jesus was saying that I think that there was something Old Testament, it's like hate your enemies guy, something enjalo, but now he's teaching esithi bana now you must love your enemies and pray for your enemies. So if we practice love, it's easy to forgive. Yes. Yazi enye into ke engafuneka sibaleke ne. We look at God and he resembles all that we want to be, because we want to be like him, to understand, because he is a righteous God, he's holy. But uthi umbukele phaya ekhaya mhlambi mna ndinesingqala andikwazi ukuxolela uthini pha kuye xa umkhuthaza. Okokuqala into ezayithetha apha kuye xa thunesingqala akakwazi ukuxolela. Okokuqala makathi make sure into yokubana uYesu wamvuma ngomlomo. Yeah. Because it's impossible xa uthe wamvuma ngomlomo wakholwa ngenhliziyo ukuba unguThixo wafayo waphinda wavuka. Because okwakumvuma kwakhe ufaka ntoni imbewu. Imbewu intoni ngesifundisa Iseed. iseed kaThixo ihlala phi ihlala enhliziyweni. And then ke ngoku xa inalambewu kaYesu enhliziyweni yakhe it's difficult into yokubana umuntu ahlale linqala. Kulapha ke ngoku kufuneka azifune into yokubana yintoni lento ilapha kule nhliziyo yakhe. Is the seed of God or is the seed of uSathana na? Because kaloku ezi seed zilapha ngaphakathi ezinhliziyweni zethu zizawuchaza into ifruit, because everything is having a fruit. Yeah. Ifruit kuthiwa into kanani kuthiwa ziziqhamo. Yeah. Ziziqhamo zizawuvela ngaphakathi kum Yeah. into yokubana ndithwele uThixo Yeah. okanye ndithwele imbewu kamtyholo. Yeah. If ndithwele imbewu kaThixo, Yeah. I will forgive whatever somebody is doing. But if still Sathana, that means I will continue having inqala. In other words, funeke siqala ngokuzisearcha ngaphakathi. Ingulowo azisearche ukuba ndithwele ntoni na. Yeah. Otherwise uba udiscoverisha into yokubana uthwele ntoni na, if uthwele imbewu kaSathana still, what must I do
I must repent. Yeah. Ayikho enye indlela. Ukuba ndirepentile, definitely ndizawusuka ngokuthini ndiphinde ndibuyele kuThixo. Yeah. That means I will be able to have iseed yakhe ke ngoku apha ngaphakathi kum ndimxolele. Wow. Yeah. Ukuxolela. Yeah. Embukele ekhaya with Corner of Strandle and Spondo Street. The name of the church is Penuel Fellowship. Sesithi ke ya angeke ube ne encounter noThixo bomi bakho bufane nakuqala. Ungaphoswa siyakhonza ngomso ngo 10 o'clock. Would love to see you here. Please do bring your loved ones. Please do bring your family. Would love to see you here. Yo inamandla lento. Othi unenqala yeminyaka Yeah. makafunde ukuxolela Yes. ngoba naye waxolelwa. You know, Yes. engazazi no uyona mama. Yeah. Kodwa ba ubaxolele kuba bazazi ukuthi into lento bayenzayo. You Yes. understand? Sometimes we sin and we're not even aware that we are sinning. Yes. And still, but God chose to forgive us. Yabo? Yes. So, And the other thing that is going to help us, kulaa nqala lakhe, yeah. ne? Yeah. I must make sure uba izifundiso zikaYesu ndiyazilandela nawo. Yeah. Because kulapho into esiphosa khona. Yeah. Kanti asikho kwiposition yokumamela izifundiso zikaYesu. Sixolise apha uMary, kukubokho ke sasitori sikaMary noMartha. The other one was sitting mos ezinyaweni zakhe. Yeah. Wayengahlelanga njena. Yeah. Wayehlele emamela izifundiso Yeah. zikaYesu. Yeah. Uyayibona ke ngoku kanti ke ngoku xa uhleli ezinyaweni umamele uThixo uthini uthi mandithini ungazicontroli ngokwakho nansi ingxaki susiphatha ngokwakho. That let uJesus God akucontrol ngokwakho. And then Yeah. when you do that, my dear, uzawumamela yena qha. You Yeah. won't even hear the voices from the other people. Yeah. Uzawuva voices ezivela phi ezi from God. Uyayibona ke ngoku. And then ke ngokuba uvile uThixo uthini, you take everything to your heart Yeah. and apho uhamba khona uzohamba nemfundiso. Wow. Uyayazi ke ukuba uthi uba uma ndixolele uyeke ke ukuxolela ungabi nanqala. Ilena ndifuna ukuthi uqinezela ngithi take attention Yeah. ekumameleni imfundiso zikaYesu ba uYesu uthini na because abanye Yeah. asimamelanga zimfundiso zakhe at all. Yeah. Before sivale, kukhona bendikubuzile before silantuze size apha online. Uye wathelele sibini lithi nyana nakunyoko elinye izwi Nyana nangu hey that is very important. lithetha ntoni kuwe? Lithetha kakhulu into yokubana here in the body of Christ Yeah. we must unite. Yeah. Yeah. Isela unity apha kuthi uba masidibane sithandane. Kuba ukuba yaqashelwa kwimfundiso zakhe uyayithetha uThixo kokoko ba abazalwana babathini mabathandane ne ukuba abathandananga ayingabo abantwana bakaThixo. Into ethi ke ngoku if simisishela ndawo yokuthandana in the body of Christ simisishe yona nto inkulu and let us forget to get eternity. Wow. We're at Corner of Strandle and Spondo Street. The name of the church is Penuel Fellowship. Angeke ungene bukhoneni bukaThixo ufane nakuqala. Please do like, comment, would love to hear from you. Please do like, comment, would love to hear from you. Noni, how special is this conversation to you today? Very special. Yeah. Very, very special. Yeah. Like as I was saying that God is teaching us, and Yeah. as umama besitsho bana that we need sibe ngabantu who listen and Yeah. learn Yeah. from indlela zikaYesu Yeah. nakwimfundiso zakhe. Sometimes kwinto forgiveness. Yeah. Athi omnye umuntu yes ndiyava kuthiwa mandixolele but akululanga. Yeah. Yabo. So mna my advice into yobana seek God. Yeah. Like seek God. Yeah. Ngixelele Lord, yes ilizwi lakho lisho. Yeah. But this is hard for me. Help me. And there's nothing more important than honesty. Yeah. Like be honest. Yeah. When you're in a situation where you're like, oh, now it's so hard to forgive because Yeah. sometimes it's Yeah, really yeah, hard. yeah. And uyakwazi ufika kuThixo umxelele uba, hey, Mxelele how you feel. kunzima, how you feel. Mxelele like umxelele ba kunzima. He knows you. He understands you. Yeah. Yabo mxaba this is hard. Help me. Yeah. Yabo. I believe God will help you. Yeah, we're Definitely. at corner of Strandle on Spondo Street. The name of the church is Penuel Fellowship, meaning you shall never have an encounter with God and remain the same again. My sister, welcome. Unjani namhlanje? Kindly do introduce yourself to the viewers at home. Good afternoon, everyone. Igama nguVuyo Lwethu kwaKwaMoni, and I am grateful to be here. Yeah.
What does Easter mean to you? Oh, I would say Easter for me, in time, yeah, change I meaning yeah. Actually, I didn't even have any meaning yeah Easter. It's just recent. It's a recent thing. I love the Also, honesty. actually, let me just change it from Easter to Passover. When we had our youth service the other time, we were reminded that it's not Easter. It's Passover. Yeah. Let's sisiphinda sibuyele back to naming things. Izinto ezizizo, not Easter but Passover. But yeah, the meaning for me here Easter is to remember what God has done for us. To remember the love that he has for us. To remember the sacrifice that Jesus made. To remember that I am actually nothing without him. My whole entire existence it depended on him. Wow. Wow. Your entire existence uthi idepende kuye. Ndifuna ulungisela gama, by the way, Passover. Uthi i-Passover kuye i-entire existence yakhe. I don't know what is your experience at home. Please do comment or like and share. Would love to hear from you. What does Easter mean to you? We're asking this question from the Penal Fellowship Talk Show. We want to know, what does Easter mean to you? So Vuyo, tell us ukuthi leliphi izwi oluthandayo. We know there's 7. Leliphi uqonda yabona Eli, this aligns with me, this aligns with my life, and why does it mean so much to you? Yeah, I would go with the second last one. That is, it is finished. Finish. Ingathi it holds more strength. Yeah. When you say it ngesixhosa kugqityiwe. Ugqityiwe. Yeah, that one, it's iyatsho man bana kugqityiwe. Yeah. All has been said and done. Yeah. Jesus has done imandate yakhe beyizele. Yeah. Le beyidalelwe Yeah. uyigqibile. Yeah. Uyigqibe yonke. Yeah. He has paid the price. Yeah. There is no need for us to pay anymore. Yeah. We don't need to do ezinto bezisenziwa before. Yeah. Akudingi ukuba sihlabe anymore. Yeah. He has paid the price. Igazi lakhe lihlambile yonke Lihlambile laa nto. yonke laa nto. We are washed of our sin. We find ukuphila pha kuye. By his stripes we are healed. Yeah, ugqityiwe. It is done. You know what I love? I just love, you're born as young as you are. Yeah. You mentioned something eti kubana akufunekanga sichele, akufunekanga kusetshenziswa amagazi ebhokhwe. Yeah. Tell us, just dwell in more kulonto, like kancinci, because he paid it all. Yeah. His blood was shed. So kindly elaborate. We want to hear more. I think the sooner we realize his power, the sooner we realize ubana igazi lakhe didn't fall for nothing. Yeah. Akahlatywanga for nothing. Yeah. Ehleli phayana all those hours kula cross, it wasn't for nothing. Yeah. So we must stop treating it as if ayiphelelanga, it's not enough. Yeah. It's like nyan kutshiwo nyan, it's like nathi siyamcrucify even Yeah. more. We Yeah. are saying he's not enough. Betshilo umfundisi namhlanje wathi uThixo doesn't need our assistance. Yeah. No. He is self-sufficient. He Yeah. can do all things by himself. Yeah. Akadingi kuncediswa, akadingi Yeah. igazi lebhokhwe. Yeah. Betshilo umfundisi wathi akudingeki uba uyomaphi ukuze ubomi bakho bulunge. Yeah. Ubomi bakho buzawulunga because you have faith in Jesus. Yeah. That is the only way you are alive. Yeah. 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 Sure. Ndicinga umuntu opha ekhaya othi ukuba mna izinto zam zilunge kufuneka ndixhele ibhokhwe. Funeka ndixhele kuxhela igusha. Andiyazi. Inkomo. Kufuneka ndixhele inkomo. Inkomo chicken. Something. Kwemnyama. Something. But what you are saying today is the blood of Jesus Blood of is Jesus, enough. Yeah, it is enough. It covers everything. I think when you get to a point where apha ebomini bakho you see ubana actually I've exhausted all my strength. Yeah. I have exhausted all my strength. I tried this. Ndimzamile unoni, Yeah. ndamzama uDimpho, ndiyile apha ndayapha. But still I'm not getting the satisfaction that I need. Yeah. And uThixo ufuna loo nto. Yeah. You must That's what exhaust he all your options. Yeah. Ubone uba I can't live this life without him. Ufuna phaa ukubeka phaa to that position Yeah. where you'll say, you know what, I surrender all. Yeah. Ndinikela kuyo yonke. I surrender it all. That's what he wants. Sure. Wow. I think a lot of people are judgmental in the fact that uzawuthi okay buselizweni
you get hurt, kwenzeka izinto emhlabeni, and then you turn your life to God. Baza kujaja bathi yeke imhlaba umbethile. Now the only thing she knows nguThixo. Kakade the only thing you know nguThixo. God. That's the ufuna kanye kanye kwenzeke lonto. Yeah. Ubona ba actually the fame bengicinga ndinayo, le mali bengicinga ndinayo, the people that I thought were in my corner, Yeah. abazuba khona xa ndihleli ndodwa ndikhala okanye xa ndihleli ndodwa ndilambile. If I have faith in Jesus, he will come through will for come. me. yazi kuhumune when uThixo envula amehlo, and I always after that praying for others that God may may open their eyes to see into uThixo wayenzayo on the cross, the sacrifice that he has made. Uyabo jonga yandenza like bendingumntu ne when it comes to God ndicinga xa izinto zingahambi kahle ndicinga uba ndiyadeserva ukuba nento ethile, not knowing no I don't deserve anything. You understand? Yandenza loo nto ndisusa ifocus kum, you understand, but ndijonge kuye ndiyazi uba he has done everything for me. Kugqityiwe. Kugqityiwe. I like what you're just mentioning now. Mna ndinento ethi xa sithi kugqityiwe, it's like a new life. Kwenzeka nje everything was rebirthed. Yeah. Sangabantu abatsha automatically when he said kugqityiwe. Sanobomi obutsha xa sithi kugqityiwe, you know. Kwabakho izinto eziguqukayo emafamilini zethu emakhaya. Everything was just new. And nathi sazola ngobutsha because it is done. And when you were talking ndinento ethi ke ngoku izinyembe zizosula xa kusha kugqityiwe because izinto ziyatshintsha. Come on, Pastor, now say more. I'm thinking now, kugqityiwe, and the veil has been lifted. That's what is coming up in my spirit. Kugqityiwe, the veil has been lifted. He is the high priest. Yeah. If ufuna to be in right standing with God, he is the only way. There is no other way. Let nobody convince you otherwise. There is no other way. He is the way. He is the life, and he is the truth. Yeah. There's no two ways about it. If somebody comes to me now and tries to convince me, it's gonna be very hard to convince me to believe in something else. Yeah. Wow. Because you know what you know. Yeah, I know what I know. When you know, once you have met, you've had an experience. Yeah. It's gonna be very hard for you to go back to the life that you used to live. Yeah. Even it doesn't mean as City we are surrendering our lives to Christ. We're gonna have izinto zasemhlabeni that are gonna try to keep us off track. Yeah. But in the balegleyo is that you pick yourself up. Uthi uYesu akafelanga ukuba ndizokwenza ngolu hlobo. Uyabo? Akabethelelwanga nje. It was not for fun uba makabethelelwa. It was for my salvation, and the salvation yakho funeka uyisebenzele. It doesn't come in a platter. You are forgiven. Uzuxolelwa izono zakho, ifaith yakho mawuyisebenzele, usebenzele nesalvation yakho. Amen. Amen. Izinto endithe ndicingayo. Do you know how we are young people most, ne? We are fresh, we are young, we are new, we are still learning. But now, sometimes we like to take advantage. Because he has already like he died for us to basibe nomobombucha. But then sifikele lapho kulanda draw boundaries not to misuse all that, because we like to sibalekele ku grace ubabalo lakho lundanele, no condemnation formed against me. And then, but while you are chopping sin, I think siye sicinga ubana igrace esinikwe uba should do anything esifuna uyenza. You understand? So unaliba no ndixolele anyway, so ndingayenza nje into zami. Now what I always think about when it comes to that thing of grace, but he does say go and sin no more. And also he says, I always remind myself, Ubana, he said, if you love me, you will keep all my commands. So it doesn't say some of my commands. No, I will love my neighbor. But loving my neighbor, I'm not going to forgive everyone. No, you must keep all the commands. If he says you must forgive, you must forgive. No, it does not matter, because isono sakho esincinci wena ocinga abantu basincinci siyafana nesinye nje, isono sisono kuwe. Exactly. Like umama umfundisi bethela this morning that akho sono sincinci, akho sono sikhulu. Sonke we are equal before God. even with the things that is ebumnyameni. And we're talking Passover. Ndifuna ukhuthaza umuntu omtsha olingana nawe phaya ekhaya about Passover, and xa usophuma kuleyo umkhuthazo usixelele ukuthi
what is special about this Passover to you? Okay. Ukhuthaza nje youth. The only thing I can say is uThixo ukhona. Yeah. In each and every situation, ukhona, and he sees. Even when you are in a darkest pit, it's not that akekho, ukhona. He's there. uYesu wakhala emnqamlezweni wathi Eloi Eloi lama sabachthani. Naye in that moment he felt like, kanti where is this God? Yeah. But uThixo ukhona. Namhlanje kuthiwa it's this Saturday is marked as a Saturday where there was uncertainty. Yeah. Abantu, they believed in Jesus, bana the Messiah is here, but Yeah. the Messiah is dead. So now Yeah. siyathini ke ngoku? Sizawuthini? Senza Messiah wethu bambethelele. He was crucified, he's dead. So siyathini? Kuthiwa even in that, people thought bana uThixo is akekho, uthule. But ekuthuleni kwakhe he's working. Yeah. Just because you think he's quiet, it doesn't mean he's not working. So in whatever situation that you are faced with, ebomini, you must always remember, Jesus died for you. He didn't die for some of us. He died for everyone. And his Yeah. blood covers everyone, not abandabatile. And yeah, that's the basis of what it means to me. Yeah, Just yeah. his love, man. It's too much to comprehend. Yeah. We would never, I don't think we would ever get to a point where we fully comprehend his love. Oh, she's making me think of a song, ne? I think it's William McDowell. Uthi, how can I express his love is immeasurable, something like that. Like you can't comprehend his Yeah. love. You can't explain what he did. Emnqamlezweni. But ke ngoku ne, before we let you go, Yeah. kukho abaye bashumayele ke ngoku ba wahlupheka uYesu, wahlupheka. God uThixo never hlupheka, like everything that he konke kwabakho ngaye. Understand? Like how do, as a young person, uzivalele from all these external noise and how they misinterpret God, on how they bathitsha ngakhona. Like you can never say uThixo wahlupheka. I was listening to someone online saying that, and I was like, God, but awukwazi ukuhlupheka wena ngoba yonke into yabakho ngawe. And everything is Silver you. and gold belongs to you. You Yeah. understand? Yeah. So we can't ushumayele ufisa abantu bangathi uyabanyathela ukuba wahlupheka. Yabo? Like for real. Do you understand? Now don't do that, because nesimenza abanye bebenza uThixo like oyikeke ngathi is this ghost? Do you understand? Yeah. How do you close your ears? I think what is most important in the walk with Christ is to keep your eyes on him. Yeah. And also, what is most important is to read scripture for yourself. Amen. Don't rely on Sunday when you come to church. Uphelele apho. Yeah. I don't think that's a fact. That's the truth. The way to know Christ, the way to know God, is to read scripture Yeah. and rely on the Holy Spirit for revelation. Don't go there with your intellect, because your intellect will fail you. Yeah. It's not logic, it's the guidance of the Holy Spirit. Yeah. Once you've got the foundation, ke ngoku, umntu xa ethetha into that is contrary to the word of God, that's when you'll be able to discern. Yeah. Ubana, no, man. This is not from No. God. Yeah. No, don't focus on the things. So focus Yeah. too much on the things as lapa. Yeah. You know, there was this Bible study that I was at. Bukele yona. She said, this lady Uroresang, I think a lot of people know her. She said, okay, there's facts and there's the truth. Yeah. The fact is, awuna mali, you are broke, and your rent needs to be paid. But what does the word of God say about Yeah, that? yeah. So in each and every situation, when you are faced with turbulence, when you are faced with anything, just go back to the word, because his word never fails. Go back to the word. Uhlale pha, meditate on the word, pray over the Meditate, word. yeah. Yeah. And trust God. Trust Yeah. God. Yeah. Wow. Profound. But Conofstronde on Spondo Street, the name of the church is Penno Fellowship.
angeke ube ne-encounter noThixo ubomi bakho bungafana kuqala. How like was even John about this conversation, like Wow. how are you feeling, what did you learn? She's young, she's vibrant, you know, Yeah. she's talking Christ, she's Yeah, scripting, yeah, she's yeah, quoting yeah, yeah. scriptures. Quoting, wow. Wow, and yes. The future is promising. Wow. The Wow. future is promising. Like it shows and tells me that there are still abantu abancinci who still like having a time for God. You understand? Who are seeking God. You understand? Because you will never speak about God if you don't seek God. Yeah, yeah. Wow, the future is promising. Nawe mntu omtsha ekhaya ndifuna ube nalaa nto uthi I am the future, meaning that you should make time, prioritize God, learn about Him, build a relationship with the Holy Spirit, and not only xa kukho abantu but in your secret place. We are kind of strong in Spondo Street. Please do tell us, what does Easter mean to you? What does Passover mean to you? Kindly do comment, like and share. We'd love to hear from you. Over to you. Mama, Jenny, Saphila bawusiphethe ngenqeba kuhle nakuwe. ndiyaphila nawe. Kindly please introduce yourself. Lo uthethayo molweni babukele emakhaya. Lo uthethayo ngumama umjo. Amen. Mamjo, we are talking Easter, we are talking Passover, and you know, sibesithetha apha sisuka with the two guests sithetha ngokuba thina sabanobomi obutsha, when he said it is finished, kwabantsha kwabakutsha ebomini bethu. What does Easter mean to you? What does Passover mean to you? The Passover means to me ba imvuselelo kum. Revival. iPassover imvuselelo, ivuselela ingaphakathi lam. Ixhumisa usana lwam olu lukamoya lungaphakathi kum. Andinayo enye explanation. Imvuselelo ingathetha into ezininzi. Imvuselelo. Imvuselelo. Sazi ba safelwa. Safelwa. Siyakhunjuzwa ba amandla velaphi, amandla Yeah. ngakabani phezu komhlaba, Yeah. avelapha belonga kubani, Yeah. ukuze abe kuthi qala asuka kubani. Yeah. Amandla asuka kuThixo, Yeah. Thixo Yise, Thixo Nyana, uThixo Moya Oyingcwele. Trinity. Imvuselelo enjalo. Trinity. Ndithanda lento uthi bana safelwa. Kungaphuma into ezininzi kula safelwa, because if izange safelwa ngeba sikho thina apha namhlanje. Yes. No. You know, and ndicela nje siyazi my 7 wasine amazo athethayo on the cross, and leliphi kuwo qona yabona eli xa ndiliva lifike lizisa imvuselelo nyhani ebomini bam. Endilithandi leli lithi bawo ndiwunikela ezandleni zakho umphefumlo wam. Wow. Kuba amaxesha amaninzi siyathanda unikela umphefumlo wethu ebantwini. Yo. Siyathanda unikela umphefumlo wethu ezintweni eziphathekayo. Yeah. Siyathanda unikela umphefumlo wethu ezintweni bekufamba ziva ngathi zingaphansi kwenyawo zethu. Kodwa kwathina sinikele lo mphefumlo zingakhange zona zikwazi ukuwudala. Ndithande lo ndawo bawo ndiwunikela ezandleni zakho umphefumlo wam, because kubalekile ba umphefumlo wakho uwazi ba ubelonga kubani, anzuthi kweyiphi indawo ubelonga kubani. Ubelonga kuThixo. Wasiphefumlela kwezasemazulwini indawo, sasikuye sikumoya. Yeah. Before sibe inyama siqale sakumoya. Yeah. So lo moya obvious uvela kuThixo. Yeka nje thina basicikoza ba wavela phi wathini ngikho kuloo ndawo singepasika ngoku. Yeah. Umoya ngokabani. Yeah. That is why uYesu wazile kunzima, Yeah. kukubi kubhlungu, Yeah. sihlekisa ngaye, Yeah. kodwa wazi ba umphefumlo wakhe kufuneka uphelele phi. Yeah. Uzawuphelela phi kwam umphefumlo kubawo. Yo. Ndiyayithanda Amen. lento ithethayo mama othi funeke siyazi ukuthi umphefumlo wethu siwunikela like making umzekelo usithi imiphefumlo abanye abantu banikela imiphefumlo yabo kuzinto Yes. ebekumele ba Banegunya kuzo. banegunya kuzo. Yes. We understand truly lanto besithethe ukuthi abanye banikela umuntu umphefumlo wakhe like enkomeni axele bana ukuze ndiphile okanye ukuze ndibe nobomi funeke ndixhele inkomo okanye funeke ndixhele inkukhu kukunikele kanti you don't know that we have
igunya Yes. over la nkomo okanye over la nkukhu. Yeah. It's like ohlobo ibeka ngalo ndenza ndicinga uthi ndinikela ku ancestors Yes. umphefumlo wami okwamagubu ndinikela abo umphefumlo wami but thina sinendawo apho siyazi ukuthi bawo nathi because we resemble him that nguye sinikela kuye umphefumlo wethu. Yes. And it's so much profound because meaning that we get to understand when we are not in him, when umphefumlo wethu engekho kuye nathi asiphile. Yes. And it's not a matter of seasons, regardless seasons. Bawo ndinikela ku umphefumlo wami. Over to you now, prophet, prophesy. Amen. Ivuselele kakhulu bandidibanisa nalaa ndawo ethi ndinxaniwe neliyani kandinxaniwe ndiludibanise neli likamoya because umoya uhle nje uyanxanwa. Yeah. Xa unxaniwe funeka uyazi uba umoya wakho useza ntoni. Nje banam xa ndilambile ndiyazi uba ndizawutya ntoni ndibawela ntoni. Umoya ufuna okokamoya. Unxanelwe zasemazulwini indaba. Unxanela ilizwi lakho Thixo. Ithi loo nto nengqondo yethu masinikele kuThixo. Sithi Thixo ndinxanelwe wena. Inhliziyo yam ifuna wena. Umoya wam ufuna wena. Imicabango yam mayife. Ibethelelwe nangoku emnqamlezweni sife kunye naye, which means kuvuka ingaphakathi lakho Thixo kuthi kuvuka ubuwena Thixo. Balithi ilizwi lakhe singonkulunkulu, asazi na ukuba singonkulunkulu. Yo ndithanda le nto ndinxaniwe. Enkosi yami, how people like to misinterpret the scripture. It gets many people so much into sin because abantu ba-interpreta ngendlela bafuna interpreta ngayo. People out there, we're just not going to run away and funa ivuthele because we need people ukuba nabo sifike to their level and let them know the truth. Because abanye abantu bethela uba xa kuthethwa ngonxaniwe wathi umuntu wayethile emnqamlezweni ubunxaniwe umuntu aqhubekeka asela utywala ma. Kodwa but it's literally against the will of God because our temple is the temple of the Holy Spirit. Yabona ne ndifuna nje sisuse la controversy yokuba xa kusithiwa ndinxaniwe wathi umuntu uThixo wayethe unxanela utywala umphendula njani umuntu pha ekhaya xa ethetha njalo. Kundinxaniwe masihlale sinxaniwe. Kuright ahlale enxaniwe umbukele ekhaya. Siright sihlale sinxaniwe. Kodwa masazi bathina awethu amanzi alilizwi. Amen. Kuba uthi ilizwi lakhe uThixo lingamanzi sakunxanwa. Aphinde athi ilizwi lakhe likukutya sakulamba. Masilambele yena. Masifune yena. Konke sikwenzayo makube kuye uThixo. Makube kuKristu. Makube lapha elizwini ukuze sazi basihamba endleleni elungileyo masibe kuye. Yeah. Sure. Powerful. Wow. Would like to add on that? No. Okay. Bawo ndinxaniwe. Yo nkosi yami, meaning that even at the worst, even when you are pit Yeah. I feel like giving up, but you still thirst. You Yes. still thirst for him. You still thirst for his word. You still Yes. thirst. Cela ukhuthaza umuntu pha ekhaya that is going through eyona season ebuhlungu xa ijonga acinga ukuba akanophuma kuyo and angaphulukani nokunxanela uThixo. Mbukeli isizini okuyo ebuhlungu mandithi isizini ebuhlungu kuyo hamba kuyo because seasons ziyatshintsha. Nangoku kudalwe isizini zane. Yeah. Ithi loo nto asizusoloko sikwijoy. Kuzawubakho amaxesha kubekho inyembezi. Masazi ba uThixo ukhona. Iba ngathi akekho kodwa ukhona, especially xa ukwipain. Iba ngathi akekho lo Thixo. Nawe uzive ba akumva. Ayithethi ba mina xa ndingamva ndisonganyelwe ezinhlungu yena akekho ukhona. Hlala kuye. Hlala lithi ilizwi lakhe abathembele enkosini bayakuhlaziyeka emandleni. Bahambe bangatyhafi bagidime njengeenkozi. Xa sihleli kuye uThixo uyavela. Uthi uDavide nokuba ndihamba emfuleni methunzi lokufa andikho yikakubi ububi ngokuba unam wena khange usuke umfula uhambe kuwo. Nangeli xesha ke masihlale kuye up until kufike ixesha lokuba siphume kulo season, up until kufike ixesha avele yena njengoThixo, avele ngobuThixo kucace bakwenze yena kuba unguThixo we show off.
ufuna laa mzuzu kanye kuzawumane kuthiwa uphelile ngokuyafa uphilo Thixo wakhe vele uThixo athi ndiboneni ke ndim lo ndim inkosi yakhe. Amen. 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 Profound. Yo uyinkosi uyaphila akekho njengaye. I'm literally touched ne. Amen. And ndiyaziva bango I'm like in another dimension of the spirit now ndiyavuba ndifuna ukuthandaza. But we are grateful to sit down with Omama and with the community to have ezi conversations ezinje because nathi Yeah. siphuma equipped. We are not sitting here because Yeah. we know any better but we are Yeah. here to learn. Yeah. Mama, is there anything that you would like to say to anyone that does not know ukuthi wafelwa yena? Abantu bayaphila but they don't know ukuthi there was a man. Yes. There's a man that sacrificed for ukuba thina siphile, ukuba thina sibe nobomi obunaphakade, ukuthi thina sixolele izono. Abe umuntu athi andiyazi mina lonto but ungathini kuye for umkhuthaza umpha amandla. Ndingathi ukumkhuthaza makakhumbule ba ubekho njani kuqala phezulu komhlaba. Yeah. Bekuthena zabekho phezulu komhlaba. Yeah. Uzawuyazi ke ngokuba wafelwa. Yeah. Because sonke sidalelwe for iposition yakho. Silicebo likaThixo manditsho. Silicebo likaThixo. Wafelwa kwaphalala igazi ngenxa yakho nam. Ithi lonto ke ngoku andikwazi ukulibala bandafelwa ukuba ndilityaziswe izinto zomhlaba ndilityaziswe izinto endizibona ngeliso lenyama mandibuyele kuThixo ndithi Thixo ndicela unyana wolahleko ndithi ndiyakusuka ndiye kubawo ndithi bawo ndonile kuwe nakuwo amazulu andifanele ukubizwa ukuba ndingumntwana wakho sicela uxolo kuThixo sithi Nkosi I surrender all to you ndibuyela kuwe igazi lika Yesu liwele ezantsi emhlabeni ukuze sireviveke thina nansi second chance khumbula ukuba uYesu inkosi yakho khumbula ukuba sathengwa ngegazi khumbula ukuba unombhalo ongabhalwanga ngasandla ebunzini lakho ongena kususa in any situation noba unothi ngoku uzawuhamba uye kwindawo eselwa kuyo kodwa unombhalo wena osebunzi lakho ongena kususwa osuswe ndim ngezenzo zam kudingeka uba mandibuyele kuthi ndithi Thixo ndingowakho Thixo ndicela uxola ndenzanga kakuhle ndenze ndibe ngumntwana wakho kuvuseleleke owakho umoya kum kuvuseleleke wena ndive your voice ube yiorder kum uthi bring back your order kwibody yam kuzokwenzeka kakuhle. Yo. Amen. Profound yazi. I-profound lento uqhubeka ithetha yazi yangamphulaphula ekhaya nawe mbukeli uyithathe lento ifunda apha namhlanje ubaleke nayo and ubomi bakho bungafani naqala kubekho inguquko yobomi bakho. Ungathanda uthini pha kubabukela emakhaya? The platform is yours. Babukela emakhaya ngingathanda ukuthi uYesu inkosi uYesu ungumphilisi uYesu ungumncedi uyilento ufuna mawube yiyo ngokwelizwi lakhe usisihlangu sakho bufuna isihlangu ukukuphila kwakho xa ubona ba ingathi ngoku ndiyasuffocateeka uthi wena Nkosi ukukuphila kwam uyinto yonke uThixo sibalekela kuye uthi abathembele ngaye akasoze abadanise aphi nathi nina nonke nisindwayo nibulalekayo imithwalo izani kum ndoninika ukuphumla kuye kukhona ukuphumla kuye kukhona ukuphila songenamandla kodwa lithi lizwi let the weak say I'm strong somelele ngamanye amaxesha asomelelanga kodwa ithi into thetha ukuphila ngomlomo wakho thetha amandla okuphila kunamandla okuphila apha encamini olimi lwethu bandithi ndiyafa ndiza kufa because ndiyithethile ithi loo nto mandikugade ukuthetha kwam. Amen. Amen. Sesiklosa uvala ngusine. Yes. Before sivale ishow yethu namhlanje ndifuna ukuthi nje kumbukeli emakhaya let us ask God to open our eyes so that we can see into awayenzayo. I always say bana let us not take granted the grace of God nento uThixo asenzele yona and the minute umoya engcwele ekhila i-message of the cross
I promise you that your life will never be the same again. We're at corner of Stonday and Spondo Street. The name of the church is Penuel Fellowship, meaning you shall never have an encounter with God and remain the same again. Ndendithi ke xa ndithetha yanga umfumano uThixo esafumaneka usahlala esihlalweni sakhe sobukhosi. Siyakhonza ke ngomso ngo 10 o'clock. We'd love to see you here. God bless you. Same time, same place.